Nyob zoo, nej tuaj ua dab tsi os? Tuaj yuav tawb pes tsau kho ncaus. Los, es nej nyob qhov twg tuaj, nej tuaj yuav tawb rau khaub ncaws qhov no na? Ub Num Xais los? Los hais lus tom no tso mas. Los tom no ze zog mas. Es nej tuaj ua dab tsi os? Yuav tawb rau khaub ncaws. Nej nyob tom Ub Num Xais nej tuaj ua dab tsi puag Xeev Khuam no na? Peb tuaj nrhiav txiv yuav. Los, es tod twb muaj txiv neej coob coob thiab ne. Tab sis mas tsis muaj cov yuav peb. Los, yog li ces tuaj nrhiav cov hauv Xeev Khuam na, hauv Xeev Khuam no mas coob coob thiab. Cov poj niam muab tso tseg lawm los muaj coob, cov hluas nraug los muaj coob os Xeev Khuam no. Tsis ntsib li. Tuaj mas yuav tim caij tsheb ncig rau ub rau no thiaj pom ho. Ua li mas npaj siab seb leej twg nyiam no ces yog pom kuv thiab no ces thab thais. Ok, koj tus lej xov tooj mas. Lej xov tooj 004, yuav kev lawm. 00540775531. Los, es koj puas tau kam yuav txiv mas? Kuv kam mas, tab sis tsis tau muaj txiv yuav kuv, yog tias leej twg nyiam no ces khaws kuv tus lej xov tooj es hu rau kuv yuav kuv na. Los, ntsis nws tuaj txog koj tsis kam, xiam nqi tsheb no ntau ne, Ub Num Xais deb deb na. Kam kawg mas. Kuv yeej yuav xwb, npaj siab yuav txiv na. Li ntawd na, yog li na, qhov tus hluas nkauj no tuaj yuav khoom na, no Ub Num Xais tuaj no na. Ces kuv yuav coj peb mus saib seb nws yuav dab tsi os. Muaj ib tug nyob puag nram no os. Nyob zoo no. Nej nyob qhov twg tuaj? Nyob Ub Num Xais los? Hais ob peb lo lus no seb tuaj txog Xeev Khuam no puas nrhiav tau tus hlub ntxim yus siab thiab? Tsis laib li. Peb Xeev Khuam no sis cov txiv neej coob lawm ntshe nej tsis nyiam xwb os. Muaj coob kawg tab sis tsis muaj tus nyiam kuv li. Muaj tus nyiam li. Es koj tuaj yuav tawb rau lub tsi os, pob tawb na? Lub no yuav pais rau khaub ncaws thiab, tsis muaj tau zaum yuav pais zaum. Los, lub koj loj npaum koj puas khov mas zaum na? Thiaj ntim tau khaub ncaws ntau. Yuav lawm ob lub teeb haum sav soj. Ua raws li, yog hais tias xav tau tus hlub no ces qhia koj tus lej xov tooj os. Kuv tus lej xov tooj los? Kuv tus lej xov tooj yog 540355543. Nej nyob Ub Doo Xais, nej nyob lub zos twg ne? Nyob rau Doo Xais. Los, koj niam thiab koj txiv lawv hu cas? Niam kuv txiv tsis tau qhia li. Cas lawv tuaj nrhiav tsis laib os. Pov npawb lawv nyiam ces lawv tuaj nrhiav tsis laib. Los koj lub npe hu cas ne? Suab Nag no los, neb tuaj yuav khoom rau khaub ncaws yog koj thiab koj tus muj puas yog? Tab twb nrog koj tus muj tham tab sis kuv tsis tau nug nws lub npe, nws lub npe hu cas ne? Ua tsaug, ua tsaug neb cov tsij mus yuav, ua tsaug cov tsij yuav khoom. Saib no ob tug hluas nkauj no nyob Ub Doo Xais tuaj na, tuaj yuav khoom, mus rau khaub ncaws na, nkawd tuaj nyob rau hauv Xiav Khuam no xav tau cov txiv nyob rau Xiav Khuam no leej twg nyiam rog no ces rov qab na, raws nkawd tus lej xov tooj thiaj pom nkawd na. Nkawd tuaj deb deb kawg tuaj no, ib tug nyob pem no thiab na, ib tug nyob pem no yuav laib lub no los thiab na. Ua cas nej tuaj deb luaj, nej ho yuav yuav khoom mus rau khaub ncaws ntau luaj os? Yuav tej tug rau khaub ncaws. Nej nyob hov ntev nej ho yuav khoom tub si na? Los, es nej yuav tus zoo li cas koj qhia me ntsis hauv no puas laib os? Tus loj, tus yuag, tus siab, los yog tus rog npag npag qis taub li ntawd na? Kuv nyiam hom txiv neej loj siab tsawv, cev npag tsawv, kuj tsis rog rog thiab kuj tsis yuag yuag, kom ntxim ntxim hlub. Los yog li ces cov rog rog npag npag ces tu siab ua yog hais li koj na. Cov li ntawd los yeej nyiam tau yam mas. Los, tiam sis yog tias yus yuav yus tsis tshua xav yuav. Ces yog li ces cov rog rog npag npag ces tsis tas tuaj los tau na, nws tsis nyiam na, nws nyiam cov yuag siab ntshua no na. Tus no yuag dhau lawm tsam tsis muaj zog thiab tsis nyiam thiab na. Nkawd tab tom nrhiav yuav khoom li no na. Tus me sab tom no, no, tab tsis nco noog koj lawm es, kuv tsis nco noog koj na, tab sis koj tias koj xav tau txiv nyob Xeev Khuam no, koj xav tau tus loj siab los yog xav tau tus rog npag los zoo cas koj qhia, muaj cov li ntawd nws thiaj paub nrhiav thiaj paub xaiv koj. Hais kuv los, nyiam cov nws puv nws xob ntsuag tes dhau xob ntsuag siab tham ma da li ntawd. Los yog li ntawd ces leej twg nyiam raug nkawd ces yog tias tsis raug lawv nkawd xav tais ces tsis tag tuaj na. Yog tuaj los nkawd tsis nyiam na. Yog leej twg tuaj tham nkawd ces yuav tsum yog xob yog rog rog npag npag heev, plab loj loj ces nkawd tsis nyiam na. Yog hais tias yuag siab ntshua zoo nraug ces tuaj na. Neb tuaj nyob ntev as, neb yuav npaj khoom zoo npaum no tuaj ua kom tau txiv Hmoob Xeev Khuam tiag as. Yog li ntawd ces npaj siab na cov nraug Hmoob Xeev Khuam no, lawv tuaj deb deb puv Dam Xais tuaj, tuaj txog nej yuav tsum nrhiav nkawd mus nrog, coj nkawd mus nrog nej nyob na. Ob tug no ntxim hlub kawg na, nyob puag Dam Xais tuaj na. Kuv xav tias ntshe peb cov ntxhais Hmoob Xeev Khuam thiaj li zoo nkauj xwb, tab sis cov Dam Xais zoo npaum no thiab na. Zoo tas tas. Zoo nkauj tas tas li. Yuav ntau ntau li koj ces tau txiv ces coj mus xaab kiag yus lub neej xwb mas tsis tas. Tag no qhov no twb yog 42 txhiab. Nkawd nyuam qhuav tuaj txog xwb yuav khoom nyiaj tsis txaus them no, leej twg hlub txog nkawd ces nqa nyiaj tuaj them na. Tab tom yuav tshuaj coj mus tha plhu kom zoo nkauj kom seb hluas nraug puas nyiam na. Koj yuav yuav cov zoo li cas? Los. Txhob yuav tshuaj thav kom zoo zoo nkauj ntsis nraug Hmoob Xeev Khuam muab nyiag lawm na. Ces nej tsis kam yuav lawv ces nej nyiag tau lawv lub siab ces hnub lawv mus dai tuag ces koj lav na. Peb cov Hmoob Xeev Khuam no mas tau hlub leej twg lawm hlub tiag tiag, tsis hlub ces mus dai tuag na. Chim siab mus kom txhob pom kiag xwb. Tab tom nrhiav khoom no kom zoo nkauj nawb. Leej twg nyiam ces nrhiav mus ua tus hlub nawb. Ntxim hlub kawg kiag li, ntxim ua niam tsev kawg li. Thiab tus no mas zoo li ntxim siab ntev, yog lawv leej twg tus niam tsev ntshe tus ntawd yuav zoo siab heev na. Tus txiv ces ntshe yuav luag tas hnub tas hnub xwb na, ho tus niam ces ntshe yuav chim tas hnub tas hnub na. No ces los caij nyiaj na, tus no, no caij nyiaj na. Tus no kim kim ces tsis yuav lawm. Ne, lub me me daj daj. Tom khav nyiaj kiag li no na. Tuaj txog xwb ces tuaj deb deb ces siv nyiaj ntau ntau ces tsis tau muaj nyiaj ces yuav khoom mus rau khaub ncaws siv tab sis yuav cov pheej yig xwb na. Leej twg pom ces pab hlub, yog leej twg ntshai rog ces nyob ze muaj nyiaj ces nqa nyiaj tuaj pub siv. Mus kiag li no lawm ces thaij li no xwb na. Kuv yuav lawv ib cov no mas zoo tiag tiag li, mas no mas kuv kawg zoo nkauj xwb. Nyob tom yus teb chaws yus niam yus txiv tsis pub yus yuav li, txog tom no yus mam yuav yus xwb, sim sim soj. Zoo nkauj tiag tiag li lauj. Zoo nkauj tshaj plaws li os. Tus no ne, koj yuav dab tsi xwb? Tsis muaj nyiaj yuav. Nyiaj yuav li. Kuv tsis muaj nyiaj yuav, kuv tsis yuav, nws yuav xwb. Koj puas faj lus rau hauv no tias cov Hmoob Xeev Khuam yog leej twg nyiam txog kuv ces tuaj coj kuv mus nrog nyob, kuv npaj los ua nyab rau Xeev Khuam no. Kuv yeej npaj siab hais los ntev tab sis yog leej twg nyob hauv Xeev Khuam no na hluas nraug, leej twg nyiam rau kuv ces tuaj tham kuv tau na, kuv nyob ze rau ntawm Tab Laj ntawd. Kuv nyob ua kuv lub laib, kuv tsis tau muaj tus hlub. No koj ne, koj kuv ces tau kuv lub qhov pwb no ces kuv tsis yuav txiv li los. Tau kuv lub qhov pwb ne. Koj puas faj lus tias Hmoob Xeev Khuam, txiv neej Hmoob Xeev Khuam leej twg nyiam ces tuaj nrhiav koj los yog li cas no? Tsis muaj xaj nag hmo na. Yog tias leej twg nyiam kuv thiab na ces tuaj tham kuv tau, tuaj yuav kuv ua tus niam tsev loj laib. Kuv nyob ze ze ntawm Tab Laj ntawd xwb, tuaj tham seb puas sib nyiam na thiab lawv puas nyiam kuv, coj kuv nrog lawv nyob. Tab Laj dab tsi os? Ze ze lub Tab Laj xwb peb Xeev Khuam. Tab Laj Xeev Khuam. Yuav tsum hais zoo zoo lawm rau qhov tias peb nyob Xeev Khuam muaj peb lub Tab Laj os, muaj Tab Laj Nab Ngam los Tab Laj Peb Xab, Tab Laj Xoom Phuv Kham ces muaj lub taj laj kab xij kam qub lawv muab rau Suav ua ntawd thiab ces muaj ntau ntau lub os, koj qhia zoo koj ces kuv mam li qhia li koj ces nyaj lam paub mas, lam mam li tuaj nrhiav neb na. Tus no los zoo nkauj heev li, tus no los zoo nkauj kawg na, yog leej twg xoom cai txog ces yuav mus ua niam tsev na.